Жаңа әлемге жол саламыз. Жасотан жастар ғанатының 4-ші республикалық съезінде осындай құжат қабылданды. Оның негізінде жастар жұмылып, мемлекет мүддесіне қызмет етулердің күшейтуі қажет. Еліміздің ең белсенді жастары бас қосқан форумда бірқатар сұрақтар көтеріліп, ұсыныстар айтылды. Мәселен, жасотандықтар бірқатар кітаптардың сапалы түрде қазақ тіліне аударылуын қамтамасыз етпек. Цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру бойынша Digital Nation жобасын іске қосылады. Оның аясында жас өнертап құштар мен тиімді стартап жобаларға қолдау көрсетілмек. Осы сияқты ел үшін пайдалы жұмыстарды жастар қолға алып, белгілі межелерді қиындықсыз еңсермек. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасындағы қолжетімді баспана, сапалы жоғары білім, шағын несие көлемін ұлғайту мәселелері де жастарға берілген жаңа мүмкіндіктер деп қарастыру керек. Сондықтан ел жастары елбасының стратегиялық бастамаларын жоғары бағалап, қадірін түсініп, оларды жүзеге асыру жолында аянбай еңбек етіп, бар күш жігерін жұмсауы тиіс.